Sob, milih tinggi. Milih Mbak tinggi. Lihat dong. Kenal ke Mbak YouTube. Donen sapa iki? Oh. Sana. Wah, ada apa teh? Oh. Iya, coba barang penak. Dibike ora menamu to. Lupa yo. Iya lah. Bagake ora usah mulai wah bagake bandar dhewe bakal iki. Terima kasih buat teman-teman Pucak Info. Terima kasih buat teman-teman Pucak Info di belakang bersama yang kita 55.000 penilaian sudah selesai. Saya telah sesuai bisa dipersiapkan untuk sesi berikutnya. Kenari standar boba. Juga teman-teman kenari segera dipersiapkan boba Anda dari sekarang. Setelah kenari nanti langsung lanjut kelas Murai Pasto. Berhubung saja tidak memiliki kuota. Setelah kenari langsung lanjut Murai Pasto. Terima kasih. Ya, sesuai jadwal sesuai jam 16. Kenari standar boba. Saya persilakan untuk segera dipersiapkan jawaban Anda dari sekarang.